egati yaba MCA bakorokoro ase county ya Nyamira nabo igo county ya Kisii nigo rituko ria rero banyaka bakumirana ase umubugani yo mweme yo mochi obosongo atwanyaka bagosegeta abagusi gosegesa kyo mugusi gokwanira amo muna abana bamo nabo igo basegeta okweri kiwechikura asobonge munege tambukere kamo kira chikonyara kaba gegosegeta ekerengere ryo gose ogosirana ekero omwaka osekero chikura chyo mwaka bwechirwere na 2025 ebire chira chikoika roboti oruo rwariganirwa no muri kito Dipon Asanya. Mheshimiwa Francis Yaburi Oyaro, former MCA Ichulu Ward. MCA Sibaria Bakoro ntobwate kiumbi gitu. Chingaki libirira lya gesi asarigendete kwenekiwa anene meyero ngorwa gusi asogo chamo muno mugusi. Ekiombe kyaba MCA abakorokoro ase county ya Kisii ne county ya Nyamira ngo baomerana asogo segeto mugusi go chamo nako balibo elimo. Bona ntie kira somo gusi na into tokubwatira namo tororenga itorasume Fred Matiang'i baka ketware kuborie community yetu aso ando ose bari Kisii na Nyamira na isiko abana baito bakinire batagete chikura last time ingakieye na tutagete kumanyanga mbarenga tore tokwananga Matiang'i terena gosemagara terena gosengo terena tutagwati chikura umugusi atware saigeyemo atware patie yemo umugusi bwensi kuru Nyamira Kisii County na hata diaspora egero tokoros ki coalition nkonyora tole egento buna mwaro lire eserikali ne ono ene ya bono iga asenginje tutabwate pati abante bakwenda banyora amatana itutwatigara ne ura gukona asomo sangerekano okorekana ime ye county ya Kisii nguba kire koko egetambokero kyairo no moseneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka asiye kire bono turochenga serikali ero titubwati tibuya buno mogusi ekirase na intugwena tukuliya abasani abageni buno Onyonka agenda aria aba MCA bande bakaenda ko Roma former deputy president na intu tokuboringa asiye ekire bono tigango tuliya abasani aba nturi kuganyanga bari abachumbe boka barikie na intwe asetole toligie na ayo mugusiando nsi asole chaka waka ekoko ya Matiang'i bomo bali twaroche garia twakoretu Mheshimiwa Onyonka na abandi barenge na Mheshimiwa Rigathi Gachagua etokubunga mukono 100% kilibona na kitu tagete abantu abandi tule chipati chinke gose chikabira chinke chinyomba chinke twaumisuru mono bono ntutagete n'intwe nyombenke eyemera aragamba nanyinabo abasai nabangina tibatigiri magega sebateba ntayari bari asoko mubwatesia Dr. Fred Matiang'i gotenena sekero kyoburayi bwense umwaka w'ishiri 2025 bangina se kitango kirikere kyabangina n'abasai twabere toko ba sideline njengo sabonye onye yale nkonyarikana serikali beka IBC abana beto banyora chigasi abangina into tigwe chaya na into tutene network eko kweso uli tutagetabe kiongozi asentu ona busindu twamwire Fred Matiang'i tutagwake goko na Matiang'i bweka onte yose tutanyara kwa sote na Matiang'i bweka igo ino mwana ito abangina into twakirende uko into twabyarete igache tomochore tomotebya gende mutwe mwana mtu Matiang'i tubasa koira na maiga kukugoro kabisa nitu natore maiga yao kulipotiri kitaseni kia ukia getembe kuroiga asomo chobosongo litina na inkoro kwa Dipon Asanya.